50 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˉ 23. 50 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˉ 23. Ngaˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ la piˇ g'a ve tanˇ tuˬ lehˬ, chiˇ mvuh hkawˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ awˬ tehˬ awˬ na ponˬ piˇ tuˬ yoˬ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 13 ka naˉ 15. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 13 ka naˉ 15. Hk'e te leh, Yeˍsuˆ htaꞈ pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh ve tanˇ tuˬ teˇ ceuˬ tanˇ piˇ-a veuˬ. Chi hk'e k'oˆ ve lehˬ, ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo tawˆ la ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ yawˇ ve awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ, maˇ keunˍ ve htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yuˬ yehˇ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve geh teˇ geh, yaꞈ nyi hk'e le daꞈ ve awˬ nyi nyi ma hk'aw ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve naˉ leh awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo g'aˇ va g'a jaˇ ve, Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ tcuhˉ lonˉ yuˬ-a ve Laˇ huˍ Liꞈ hpu cawˇ e lonˉ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ nyi awˬ htaˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ yanˇ piˇ laˇ chehˇ ve, leuˆ yuˬ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ awˬ bon hkawˇ yaw piˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ awˬ hk'a leh ngaˬ hui yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu nyiˇ taw htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma awˬ lawn lonˉ te leh ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai tuˬ le k'oˆ k'o, hk'e leh chiˇ mvuh ve tanˇ tuˬ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ awˬ lawn lonˉ chi hk'e te teh taˍ ve yoˬ le. Chiˇ mvuh ve tanˇ tuˬ. Ngaˬ hui yaꞈ g'oˍ venˇ awˬ hk'aw lo ponˬ laˬ taˉ htaˇ, 2019 hk'awꞈ, 2008, 19 hk'awꞈ htaˇ, yaꞈ g'oˍ venˇ awˬ hk'aw lo k'ai leh ngaˬ hui church music training tehꞈ k'oˆ ve သင်တန်း awˬ hk'aw lo ngaˬ ca henˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, saˍ laꞈ suˉ tiꞈ haˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ le k'oˆ k'o, music k'oˆ ve chi awˬ hk'a leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw ve ceˇ caˬ awˬ pon laꞈ sheh teˇ paˉ hpehꞈ ve yoˬ ce le. Teˇ paˉ awˬ hk'a leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kanˉ hk'aˇ leh te k'ai chehˇ ve teˇ paˉ awˬ hk'a leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve kanˉ ce. Yaꞈ hk'aˇ teˇ paˉ awˬ k'o hk'a leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la ve, uiˍ la mvuh la chehˇ ve k'oˆ ve awˬ heˆ chi awˬ hk'a leh ngaˬ hui music haꞈ caˉ daꞈ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ceˇ caˬ teˇ maˬ ve laꞈ sheh teˇ paˉ lehˬ music hpehꞈ ve yoˬ ce. Teˇ paˉ awˬ hk'a leh kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ leh te k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ ve hpawˇ naˉ oˇ hk'e hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui saˍ laꞈ suˉ tiꞈ haˆ k'oˆ la taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw leh ngaˬ chi hk'e k'oˆ gaˇ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo le, Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo music haꞈ caˉ daꞈ leh, music haꞈ caˉ daꞈ leh k'o, maˇ daꞈ ve nyi mawˬ kuiˬ chi hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve k'oˆ ve a g'a mawˬ ve. Ponˬ laˬ taˉ ve awˬ hk'awꞈ htaˇ ngaˬ liꞈ henˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, hiˉ taˇ k'awˇ taˇ 10 taˇ htaˇ, g'aˇ hteꞈ awˬ meh bvuhˬ jaˇ a suˍ dawˬ te ve le. G'aˇ hteꞈ awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve a pa taw leh ngaˬ hui kaꞈ liꞈ hkawˇ k'a ve kaꞈ cuˇ caˇ jaˇ ve awˬ lawn k'o, a suˍ dawˬ hpehꞈ gaˇ jaˇ le. A suˍ dawˬ hpehꞈ gaˇ jaˇ ve a pa taw leh g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ leh k'a leh hk'aˬ awˬ k'a tcuh laˇ kaꞈ hk'aˬ awˬ k'a ve le. Hk'e te leh saˍ laꞈ lonˉ chi teˇ hkui saˍ laꞈ lonˉ hpehꞈ-oˬ ve teˇ g'aˇ yoˬ. Hk'e k'oˆ laˇ ve yawˇ hk'e, nawˬ liꞈ hkawˇ k'a gaˇ leh a k'oˆ laˇ ve le. Liꞈ hkawˇ k'a shehˍ ma te gaˇ leh a k'oˆ laˇ pa taw ngaˬ kaꞈ te gaˇ k'oˆ piˇ ve le. Hk'e te leh te gaˇ k'oˆ piˇ pa taw leh, eˬ hk'e k'o hk'e ngaˬ liꞈ hkawˇ teˇ pawˆ bvuhꞈ laˇ nawˬ k'a mehˍ k'oˆ leh oˇ hk'e k'oˆ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh oˇ hk'e k'oˆ laˇ ve awˬ hk'aw lo eˬ tehꞈ k'oˆ piˇ leh liꞈ hkawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ k'a ciˆ teh peuˬ ve le. Hk'a dehꞈ k'a ciˆ teh peuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve ngaˬ pa ngaˬ e leh ngaˬ pi cawˇ k'awꞈ na piˇ teˇ htaˇ hk'e, oˇ teˇ ceuˬ htaˇ chi awˬ hk'a leh awˬ meh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve awˬ meh bvuhˬ jaˇ le k'oˆ k'o, a suˍ dawˬ te ve k'o yaˇ miˇ ma k'o hk'e leh maˇ daꞈ ve sha taˇ g'aˇ hteꞈ tawˆ chehˇ ve awˬ yanˇ k'oˆ ma le. Oˇ hk'e hpehꞈ pa taw leh, taˇ te k'oˆ laˇ hk'e leh ngaˬ kaꞈ taˇ te k'oˆ laˇ pa taw leh, chi paˉ awˬ te a k'o maˇ daꞈ ve awˬ meh tawˆ e ve yoˬ k'oˆ laˇ ve le. Maˇ daꞈ ve awˬ meh tawˆ e ve yoˬ k'oˆ laˇ pa taw leh ngaˬ kaꞈ liꞈ hkawˇ k'a gaˇ jaˇ kaꞈ, a suˍ dawˬ te gaˇ jaˇ kaꞈ maˇ g'a te a ve naˉ. Chi hk'e le ve ngaˬ hui ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ve music haꞈ caˉ daꞈ leh maˇ daꞈ ve hpawˇ ceh tiˉ dawˆ keu aˉ ve yuˬ laˬ ve chi, ngaˬ nyi mawˬ ve hk'aw k'o chi teˇ hkui hk'a gaˬ hpehꞈ chehˇ sheˍ ve Laˇ huˍ teˇ hpaˍ chi le ngaˬ hui ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ chi music haꞈ caˉ daꞈ k'o music haꞈ pa taw leh k'o hk'e leh chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo luˬ k'ai ve mehˍ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo luˬ k'ai ve mehˍ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ luˬ k'ai ve mehˍ k'oˆ ve chi hk'e pa taw leh music liꞈ hkawˇ te ve, hteˇ ve, henˇ ve, jawˬ ve chi teˇ hpaˍ chi maˇ te tcuh maˇ henˇ tcuh k'oˆ ve chi ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ awˬ hk'e leh k'awꞈ yuˬ baˬ gaˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh k'oˆ k'o hk'e leh, ngaˬ hui aˬ sheh htaˇ k'oˆ hk'e le, music chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo laꞈ sheh teˇ paˉ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ. Maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh hk'e k'o hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le k'oˆ k'o, Liꞈ hpu ve awˬ hkuiˉ puiˍ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, chaw mawˇ teˇ hpaˍ ve ngaˬ hui nyi ma hkanˍ yuˬ chehˇ ve chi music haꞈ caˉ daꞈ leh maˇ daꞈ ve hpawˇ nyi mawˬ chehˇ ve chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui k'awꞈ gu tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Liꞈ hpu pyawˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, liꞈ hkawˇ kaꞈ bvuhꞈ puiˉ jaˇ leh, chi kaꞈ chiˇ mvuh puiˉ jaˇ leh, pawehˇ kaꞈ te puiˉ jaˇ leh, hteˇ g'aꞈ hteˇ puiˉ jaˇ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ a shu le k'oˆ k'o, jawˇmawˇ Daˍviˆ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Jawˇmawˇ Daˍviˆ yawˇ bvuhꞈ ve liꞈ hkawˇ htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chiˇ mvuh ve 150 pfuhꞈ cawˬ ve yoˬ le. 150 pfuhꞈ cawˬ ve leh awˬ kaˍ awˬ nu laiˉ ceuˬ Sawˉlaꞈmonˍ ve k'a muiˬ hkawˇ k'oˆ ve k'a muiˬ hkawˇ teˇ hpaˍ chiˉ maˇ maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, jawˇmawˇ Daˍviˆ chi hk'aˬ nyiˇ hpu hk'a gaˬ yawˇ bvuhꞈ aˉ taˍ le k'oˆ k'o, 75 hpu hk'a gaˬ bvuhꞈ aˉ taˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo lehˬ, shaˍ cheˬ te g'aˇ ve liꞈ bvuhꞈ, liꞈ hkawˇ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hk'e le teˇ g'aˇ kaꞈ shu maˇ bvuhꞈ le. Moˉseˍ kaꞈ teˇ hpu bvuhꞈ-aw, Hkoˍraˆ k'oˆ ve yaˇ paˍ kaꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ teˇ hpu bvuhꞈ-aw. Hk'e te leh ngaˬ hui Sawˉlaꞈmonˍ k'oˆ ve, jawˇmawˇ lonˉ Sawˉlaꞈmonˍ k'oˆ ve nyiˇ hpu hk'e bvuhꞈ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi ve hk'a peu-eˬ ve taˍ maˇ heˆ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ htaˇ, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ liꞈ hpu bvuhꞈ, liꞈ hkawˇ bvuhꞈ maˇ jaˇ leh chiˇ mvuh ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve jawˇmawˇ Daˍviˆ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yawˇ Daˍviˆ chi yawˇ ve awˬ co-e htaˇ hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o, yawˇ hk'aˬ hk'e taw taw chi music paˉ awˬ lo yawˇ awˬ g'aˇ hk'aˬ hk'e taw taw keu le k'oˆ k'o, yawˇ jawˇmawˇ te chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo bon kanˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve, paw hkuˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve, Leˍviˆ chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve, chi maˇ maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o hk'a leh, kehˬ teˇ pawˆ lehˬ ngaˬ ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo, chi ve hpawˇ awˬ lo paw hkuˇ te chehˇ ve k'o hk'a leh, tuˉ taˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ vuiˬ g'a yuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, paw hkuˇ teˇ hpaˍ k'o oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ kanˉ awˬ vuiˬ pehˬ piˇ ve, Leˍviˆ chaw teˇ hpaˍ k'o, kehˬ ngaˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw, ngaˬ ve awˬ moˍ yaˇ awˬ hk'aw lo k'o, Leˍviˆ chaw teˇ hpaˍ lehˬ aˬ htoꞈ ma pawehˇ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo cawˬ kaꞈ k'a chiˇ mvuh ve awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Leˍviˆ chaw htaꞈ k'a chiˇ mvuh paˍ ve kanˉ, k'a chiˇ mvuh tuˬ ve kanˉ piˇ-a ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Leˍviˆ chaw 4000 g'aˇ cawˬ ve yoˬ. K'a chiˇ mvuh paˍ chaw, liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh paˍ 4000 g'aˇ hk'a gaˬ yawˇ leuˆ teh piˇ ve awˬ hk'aw lo, chi ve 4000 g'aˇ awˬ hk'aw lo chaw awˬ hoˉ shehˆ g'aˇ k'awꞈ leuˆ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ g'aˇ awˬ hk'aw leh Aˍsaˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Aˍsaˆ tehꞈ k'oˆ ve, nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw leh Heˍmaˍ tehꞈ k'oˆ ve, shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw leh Yeˍtuˆdoˍ tehꞈ k'oˆ ve, chi ve shehˆ g'aˇ htaꞈ leuˆ piˇ leh awˬ hoˉ te tcuh ve awˬ hk'aw lo, 4000 g'aˇ cawˬ ve chaw awˬ hk'aw lo, liꞈ hkawˇ k'a puiˉ ve chaw k'o liꞈ hkawˇ k'a puiˉ ve teˇ moˍ, pawehˇ te puiˉ ve chaw k'o pawehˇ te puiˉ ve teˇ moˍ, hteˆ puiˉ ve chaw law k'o hteˆ puiˉ ve teˇ moˍ tehꞈ chi hk'e te shawˍ piˇ leh, awˬ moˍ pehˬ piˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ moˍ 288 moˍ htaˇ hk'a gaˬ yawˇ chi hk'e te pehˬ piˇ leh, saˍ laꞈ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, cawˇ ceˬ ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ hoˉ te leh shiˍ k'ai sheh k'ai tcuh taˍ ve, chiˇ mvuh ve awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o yawˇ hui ve awˬ co-e htaˇ, hteˆ ve k'oˆ laˇ taˇ htaˇ hk'aˬ hk'e ve paˉ lo cuˇ leh hteˆ ve le k'oˆ k'o, paˆ taˍ tehꞈ k'oˆ, paˆ taˍ leh saoˇ leh taˍboˇ tehꞈ k'oˆ ve, ngaˬ hui Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo k'o oˇ ve teˇ hpaˍ yehˇ maˇ le. Oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ to kaꞈ hteˆ puiˉ ve k'oˆ ve mehˍ, jawˇmawˇ Daˍviˆ chi le. Yawˇ awˬ to kaꞈ hteˆ puiˉ leh, yawˇ awˬ to kaꞈ hk'a bvuhꞈ puiˉ leh, hk'a maˍ piˇ leh, hk'a sheh k'ai piˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ hoˉ te leh chiˇ mvuh ve hk'aw awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ taˍ ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e te chiˇ mvuh ve awˬ hkuiˉ puiˍ te ve htaꞈ pa taw yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve mehˍ. Chaw yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh hpiˇ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve k'oˆ kaꞈ G'uiˬsha chi yawˇ htaꞈ aˬ htoꞈ ma te tcuh ve le. Maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tcuh ve, awˬ bon maˇ maˇ naꞈ piˇ ve, g'aˇ shehˍ hpaˇ awˬ meh uiˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ tcuh ve, G'uiˬsha htaꞈ leuˉ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve chaw hpehꞈ tcuh leh G'uiˬsha htaꞈ neˇ daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ tcuh taˍ ve, jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ tcuh taˍ ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw leh hk'aˬ teˇ hk'aˇ lo laˬ ve le k'oˆ k'o, G'uiˬsha htaꞈ k'a chiˇ mvuh ve htaꞈ pa taw leh laˬ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh hk'a peu-eˬ k'awꞈ yuˬ cawˬ a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, Augustine k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a k'awꞈ yuˬ law k'o, music tehꞈ k'oˆ ve chiˇ mvuh ve htaꞈ cuˇ ve k'o hk'e leh ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tcuh le k'oˆ k'o, ngaˬ hui ve yawˬ a ve awˬ geu htaꞈ tcuhˆ yeˬ la piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui shaˉ hkiˆ te laˇ chehˇ ve hk'e jawˇmawˇ Daˍviˆ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'a k'o ngaˬ hui tuˍriˆ-yaꞈ k'oˆ ve teˇ htaˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ hpaˍ k'o kaˇ jaw tuˬ yoˬ. Hteˆ ve awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ Daˍviˆ hteˆ puiˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh yawˇ awˬ g'uˇ suhˍ yawˇ a k'awˉ hteˆ ve meh taˍ puiˉ a ve le naˍ k'oˆ k'o maˇ heˆ law mehˍ le. Liꞈ hpu ve chi music ve raˍzaˍvaˍ htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn peuˬ htaˇ hteˆ puiˉ jaˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ te sheh k'ai taˍ ve awˬ hk'aw leh, Yuˇbaˍlaˆ tehꞈ k'oˆ ve hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'o hk'e leh yaˇ miˇ ma hpehꞈ ve yoˬ. Moˉseˍ ve awˬ viˉ ma Meˇriˆaꞈ k'oˆ ve chi kaꞈ hteˆ puiˉ jaˇ ve awˬ hk'aw paˇ ve law mehˍ le. Hteˆ puiˉ jaˇ ve awˬ hk'aw paˇ leh bvuhꞈ kaꞈ bvuhꞈ puiˉ ve, liꞈ hkawˇ bvuhꞈ shehˍ ma teˇ g'aˇ hpehꞈ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ yuˬ leh yawˇ bvuhꞈ ve le k'oˆ ve awˬ lawn nyi htaꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 15 ka naˉ 20 chi ve chi awˬ hk'aw leh Meˇriˆaꞈ bvuhꞈ ve yawˇ hui ve k'a muiˬ hkawˇ tehꞈ k'oˆ ve mehˍ le. Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 15 ka naˉ 20 chi awˬ hk'aw leh, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ htaꞈ teˇ caˉ te Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ htaꞈ ponˬ k'ai leh, g'uiˬ pfuhˍ coˇ paˉ ponˬ k'ai leh coˇ paˉ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh a tehꞈ k'oˆ leh, liꞈ hkawˇ bvuhꞈ ve awˬ hk'aw lo hteˆ ve awˬ hk'aw lo awˬ moˍ shawˍ leh yaˇ miˇ ma awˬ moˍ htaꞈ shawˍ ve awˬ hk'aw lo hteˆ leh k'a leh pawehˇ te ve awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh taˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve yaˇ miˇ ma chiˇ mvuh shehˍ ma teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ le Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui jawˇmawˇ Yawˇshaˍhpaˆ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Nyiˇ Raˍzaˍvaˍ liꞈ ka naˉ ve 20 ka naˉ 21 te 22 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ lehˬ jawˇmawˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh maꞈ bawˆ ve htaꞈ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maꞈ bawˆ tuˬ awˬ pon shawˉ piˇ jawˬ piˇ ve yoˬ. Cheuˬ ve chaw htaꞈ leuˆ tawˆ ve yoˬ. Cheuˬ ve chaw htaꞈ leuˆ tawˆ leh maꞈ bawˆ tuˬ awˬ pon yawˇ sheh k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, hehꞈ, nawˬ teˇ moˍ hk'e leh cheuˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh g'uˇ suhˍ peuˬ k'ai, nawˬ teˇ moˍ hk'e cheuˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh nawˬ a ciˉ maˇ cheuˬ ve htaꞈ pa taw hk'awꞈ nawˉ peuˬ k'ai, ngaˬ peuˬ k'o ngaˬ laˬ maˇ k'oˆ law mehˍ le. Yawˇ chi aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, yawˇ uˉ peunˍ ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ yawˇ ve maꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo cheuˬ ve chaw htaꞈ k'o hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ te leh, g'uˇ suhˍ awˬ hk'oˆ a shaꞈ k'awꞈ peuˬ tcuh le k'oˆ k'o, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ moˍ chi, chiˇ mvuh ve awˬ moˍ aꞈ g'uˇ suhˍ peuˬ tcuh leh, pawehˇ te ve awˬ moˍ aꞈ hk'awꞈ nawˉ peuˬ tcuh leh, maꞈ bawˆ tuˬ ve awˬ moˍ k'o mvuhˇ hk'awꞈ nawˉ chehˇ leh k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi chiˇ mvuh ve htaꞈ dawˇ cawˇ jaˇ ve law. Yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh piˇ-a k'o, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tcuh ve law, awˬ bon maˇ maˇ piˇ ve law k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi ve awˬ hk'aw ngaˬ hui Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh bvuhꞈ taˍ laˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve chaw nyiˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ hui teˇ hpaˍ kaˇ jaw taˍ ve yoˬ. Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ hpehꞈ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ laˇ ve, yawˇ hui chiˇ mvuh ve htaꞈ pa taw leh caˇ paˍ hpeh tiꞈ taˍ ve, sho te leh haw tiꞈ taˍ piˇ ve htaꞈ hk'a peu-eˬ kaꞈ chiˇ mvuh ve htaꞈ pa taw leh paˆ tawˆ-e ve, hteh tawˆ-e ve, hk'a peu-eˬ luˬ k'ai sheˆ k'ai leh ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu tcuh yaˇ liꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e htaꞈ pa taw leh chiˇ mvuh ve chi ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh ve htaꞈ pa taw leh maˇ daꞈ ve hpawˇ ceh tiˉ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw maˇ hkanˍ caˇ ve awˬ hk'aw lo, chiˇ mvuh ve htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te laˇ g'a ve law k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nyi leh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 46 te leh 55 awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu chi teˇ tawn kaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ le k'oˆ k'o, Maˍriˆ leh Eˇliˇsaˍbehˆ ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ e hpehꞈ ve Maˍriˆ leh yawˇ ve awˬ viˉ ma Eˇliˇsaˍbehˆ. Liꞈ hpu chi teˇ tawn chi awˬ hk'e Luˉkaꞈ liꞈ 1 ka naˉ 46 te 55 chi awˬ hk'e leh, Eˇliˇsaˍbehˆ yawˇ awˬ to Maˍriˆ geh lo ca guiˇ la htaˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e te laˇ ve, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ awˬ bon hk'aˬ hk'e te naꞈ laˇ ve awˬ lawn chi htaꞈ Maˍriˆ g'a hkanˍ caˇ ve htaꞈ pa taw leh Maˍriˆ bvuhꞈ ve liꞈ hkawˇ tehꞈ chi hk'e te shawˍ g'a ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Liꞈ hpu suhˉ Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ chiˇ mvuh ve htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha awˬ bon chi hk'e maˇ maˇ cawˬ k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha g'a chiˇ mvuh tuˬ le k'oˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ loˍ la ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha chiˇ mvuh k'o awˬ bon g'a tuˬ le. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, Heˍbrehˇ hkawˇ hpehꞈ ve yaˍdaˇ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˍdaˇ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw leh ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo 100 pawˆ hk'a gaˬ keu-a laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. 100 pawˆ hk'a gaˬ yawˇ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'aw leh aˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ le k'oˆ k'o, laꞈ sheh chiˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve ce, laꞈ sheh chiˇ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh ve. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, 63 pawˆ piˇ ve chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ taw ehˉ awˇ awˬ hk'aw lo a shu ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ le k'oˆ k'o, Moˉseˍ ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ mehˍ le. Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ hk'aw kaꞈ Moˉseˍ ve awˬ lawn k'awꞈ bvuhꞈ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh Moˉseˍ chi laꞈ sheh chiˇ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh taˍ ve yoˬ. Caˇ paˍ htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon yawˇ maꞈ bawˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ leh yawˇ geh pawˇ leh teˇ geh caˇ paˍ teˇ hpaˍ maꞈ bawˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Moˉseˍ chi laꞈ sheh chiˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ laꞈ g'awˇ suh jaˇ ve htaꞈ pa taw leh k'awꞈ hpehˇ yaꞈ piˇ-a k'o, yawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ sho k'ai ve yoˬ. Teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ taˇ k'o g'aˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ yaꞈ k'o sho-e ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yawˇ geh lo g'a ga piˇ shehˍ hpaˇ, yawˇ geh lo kanˉ te chehˇ paˍ yawˇ htaꞈ g'a ga piˇ shehˍ hpaˇ chi yawˇ laꞈ g'awˇ suh jaˇ ve htaꞈ shiˍ pa taw leh yawˇ laꞈ sheh g'a ga kaꞈ chi aˉ piˇ leh maꞈ bawˆ ve htaꞈ g'a taˍ ve k'oˆ ve chi, yaˍdaˇ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yehˇ ve awˬ hk'aw lo Moˉseˍ yehˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha chiˇ mvuh ve teˇ yanˇ htaˇ, laꞈ sheh chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo, laꞈ sheh chiˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh ve chi ngaˬ hui hk'aˬ teˇ hk'aˇ lo ca yehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui praise and worship tehꞈ k'oˆ ve G'uiˬsha k'a chiˇ mvuh ve awˬ yanˇ htaˇ maˇ awˬ ve yehˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon yaˇ teˇ hpaˍ tiˉ, ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ paˍ teˇ hpaˍ tiˉ k'o laꞈ sheh chi leh G'uiˬsha chiˇ mvuh k'o bon pawˍ ve k'oˆ ve yoˬ le. Bon pawˍ leh chi teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e maˇ heˆ-o ve, bon pawˍ jaˇ ve oˇ paˇ heˆ laˇ jaˇ-oˬ pa taw leh, oˇ hk'e te laˇ jaˇ-oˬ pa taw leh maˇ hpehꞈ-o ve chi teˇ g'aˇ te tcuh maˇ hpehꞈ k'oˆ ve ngaˬ hui k'awꞈ tawˍ ve cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo yaˍdaˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chaw laꞈ sheh chiˇ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh ve k'oˆ ve chaw, ngaˬ geh hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ aꞈ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui praise and worship k'a ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha k'a chiˇ mvuh teˇ pawˆ le le, laꞈ sheh chiˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ kaꞈ loˍ-a lawˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ-oˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o hk'e leh aˬ htoꞈ ma le hk'aˬ hk'e te leh k'awꞈ chiˇ mvuh tuˬ le. Todah tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Todah le. Todah tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw leh Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo 35 pawˆ hk'a gaˬ bvuhꞈ laˇ lawˬ le. 35 pawˆ hk'a gaˬ bvuhꞈ laˇ lawˬ. Chi ve awˬ hk'aw leh aˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ cawˬ le k'oˆ k'o, ယဇ်ပူဇော်ခြင်းဖြင့် ချီးမွမ်းခြင်း ce, tuˉ taˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ lawn chi htaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo a shu maˍ laˇ le. Aˍbraˍhanˍ maˍ piˇ taˍ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ yawˇ geh cawˬ ve awˬ hpfuhˇ teh jaˇ ve teˇ g'aˇ tiˉ ve yaˇ paˍ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ tuˉ taˇ k'oˆ piˇ pa taw leh, tuˉ taˇ ve htaꞈ pa taw leh, tuˉ taˇ yoˬ te ve htaꞈ pa taw, yawˇ ve nyi ma hk'aw tuˉ taˇ gaˇ jaˇ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh, maˇ g'a tuˉ taˇ sheˍ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ aˬ htoꞈ ma te piˇ le. Chaw ceuˬ lonˉ ve awˬ pa hpehꞈ tcuh leh, yonˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ ve awˬ pa hpehꞈ tcuh taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'e k'o chi teˇ hkawˇ, ngaˬ hui ve awˬ tcuhˉ yaˇ hk'e k'o tuˉ taˇ ve maˇ te-o ve htaꞈ pa taw leh hk'aˬ hk'e te leh g'a k'awꞈ chiˇ mvuh tuˬ le G'uiˬsha htaꞈ. Ngaˬ hui geh lo cawˬ ve awˬ ceuˬ, awˬ hpfuhˇ teh jaˇ ve awˬ ceuˬ, awˉ lawˉ peu ve awˬ ceuˬ teˇ chi pun teˇ pun laˇ maˇ heˆ leh, awˬ hpfuhˇ teh jaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve awˬ hpfuhˇ teh jaˇ le. Cawˬ ve htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ leh G'uiˬsha htaꞈ tuˉ taˇ piˇ tuˬ awˬ pon loˍ jaˇ lawˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o hk'e leh ngaˬ hui barekh tehꞈ k'oˆ ve barekh. Chi ve htaꞈ 14 pawˆ hk'a gaˬ maˍ laˇ lawˬ le Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo. Chi teˇ maˬ awˬ hk'aw leh aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ k'oˆ le k'oˆ k'o, ဒူးထောက်၍ ချီးမွမ်းခြင်း ce, hkui tcuhˉ tehˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chiˇ mvuh ve ce. 95 pawˆ piˇ ve chiˇ mvuh leh tawehˉ hkawꞈ awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve yoˬ. A shu ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ le, Haˍnaˆ ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Haˍnaˆ chi awˬ hk'aw leh yawˇ yaˇ cawˬ gaˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, shu yawˇ htaꞈ shawˍ baˬ piˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ hkui teˇ hkui shawˍ baˬ piˇ leh, chaw hk'e le maˇ shawˍ piˇ ve htaꞈ pa taw, nyi ma oˇ ve hkanˍ caˇ bvuhˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ hkanˍ caˇ maˇ g'aˇ ve htaꞈ pa taw leh, bon yehˬ awˬ hk'aw lo k'ai leh, hkui tcuhˉ tehˬ leh hawˬ leh laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ bon lawˬ ve htaꞈ pa taw, yawˇ htaꞈ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ tcuh taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve awˬ lawn k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi hkui tcuhˉ tehˬ laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ shuˍ le k'oˆ k'o, hkui tcuhˉ tehˬ laˇ k'o, k'ai maˇ gaˬ-oˬ, te maˇ g'a-oˬ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve ceˇ. Hk'e pa taw leh k'ai gaˬ kaꞈ, a yehˇ yehˇ k'ai gaˬ ve dawˇ haˍ ve hk'e k'ai maˇ g'a ve htaꞈ pa taw leh, teˇ g'aˇ g'aˇ vaˇ vaˇ k'ai gaˇ law k'o, hkui tcuhˉ tehˬ oˇ ve teˇ g'aˇ g'aˇ sheh k'ai laˇ htaˇ leh, caꞈ laˇ htaˇ leh, sheh k'ai laˇ paˍ cawˬ htaˇ leh, ngaˬ hui hkui tcuhˉ tehˬ ve chaw vaˇ vaˇ k'ai g'a jiˆ k'ai g'a ve ceˇ. Hk'e pa taw leh, hkui tcuhˉ tehˬ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ hk'e leh, ngaˬ te maˇ g'a-oˬ mehˍ, ngaˬ teꞈ chiˉ maˇ te puiˉ-oˬ mehˍ, ngaˬ k'ai maˇ g'a-oˬ mehˍ, ngaˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ te maˇ puiˉ-oˬ mehˍ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, hkui tcuhˉ tehˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kaꞈ chiˇ mvuh ve k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ hpehꞈ-oˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ awˇ maˬ teˇ maˬ k'o hk'e leh, ha lehˬ tehꞈ k'oˆ ve le, ha lehˬ. Ha lehˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'e leh 57 pawˆ hk'a gaˬ maˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ maˬ awˬ hk'e leh aˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ cawˬ le k'oˆ k'o, ကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းခြင်း, bon htaꞈ g'aw nyi ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chiˇ mvuh ve ceˇ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ te chehˇ-oˬ, maˇ maw maw k'o ngaˬ hui caˬ suhˉ caˇ ve awˬ yanˇ g'a gaˬ la-oˬ le. Caˬ suhˉ caˇ bon chiˇ mvuh ve, yehˬ k'a bon chiˇ mvuh ve, yaˇ G'uiˬsha piˇ laˇ ve yaˇ pa taw leh bon chiˇ mvuh ve, awˬ meh meh piˇ ve hk'a peu-eˬ chi ngaˬ hui ha lehˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo paˇ k'ai taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve teˇ maˬ teˇ k'o ngaˬ hui neˇ chi teˇ hpaˍ yehˇ jaˇ ve awˬ lawn teˇ lawn hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui tcuhˉ tcuhˬ maˇ k'oˆ kaꞈ teˇ g'aˇ le kaꞈ na g'a chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ nyi g'a ve yoˬ le. Awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ k'o hk'e leh ngaˬ hui စားမ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. စားမ tehꞈ k'oˆ ve chi teˇ lawn awˬ hk'aw lo k'o ngaˬ hui tcuhˉ tcuhˬ chaw teˇ hpaˍ tcuhˉ tcuhˬ loꞈ-e maˇ gaˬ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, စားမ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ cuˇ leh g'a chiˇ mvuh ve le k'oˆ k'o, hteˆ ve တူရိယာ htaꞈ pa taw leh chiˇ mvuh ve k'oˆ hpehꞈ pa taw leh, laiˉ g'aˇ te maˇ g'a ve awˬ htaiˍ hpehꞈ ve htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ taˍ laˍ taˍ piˇ laˇ leh G'uiˬsha leuˆ yuˬ laˇ ve chaw k'o hk'e leh chiˇ mvuh g'a ve awˬ htaiˍ teˇ maˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh k'oˆ k'ai taˍ peuˬ ve le, Mary aꞈ hteˆ ve awˬ hk'aw lo, uˉ peunˍ sheh k'ai ve awˬ hk'aw lo, bvuhꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ k'a chiˇ mvuh ve တူရိယာအားဖြင့် တီးခတ်ချီးမွမ်းခြင်း, ngaˬ hui hteˆ ve awˬ hk'aw lo laiˉ ceuˬ တူရိယာ le, laiˉ ceuˬ hteˆ hk'e hk'a biˇ cawˬ ve, keyboard hteˆ ve, tiˍ hteˆ ve, laiˉ ceuˬ hteˆ ve, laiˉ luˬ meuˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ hteˆ puiˉ ve hk'a peu-eˬ ve chi, စားမ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo cuˇ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ k'o hk'e leh aˬ htoꞈ ma htaꞈ g'a mawˬ le k'oˆ k'o, Tahila tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Tahila k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'e leh 57 pawˆ hk'a gaˬ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'e leh aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, အသစ်သောချီးမွမ်းခြင်းဖြင့်, အသစ်သောသီချင်းဖြင့် ချီးမွမ်းခြင်း ceˇ, liꞈ hkawˇ awˬ suhˉ awˬ suhˉ k'a leh, liꞈ hkawˇ awˬ suhˉ awˬ suhˉ bvuhꞈ ve awˬ hk'aw lo, liꞈ hkawˇ awˬ suhˉ awˬ suhˉ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha htaꞈ k'a chiˇ mvuh ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ-oˬ. Chi ve teˇ tawˇ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ coˇ caˇ leh te chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo le liꞈ hkawˇ bvuhꞈ puiˉ paˍ g'aˇ hteꞈ cawˬ maˇ la chehˇ-oˬ. Hteꞈ puiˉ ve kaꞈ g'aˇ hteꞈ cawˬ maˇ la chehˇ-oˬ. Liꞈ hkawˇ htaꞈ pa taw music htaꞈ caˉ daꞈ leh k'o, g'aˇ hteꞈ uiˍ la mvuh la chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ Tahila tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh k'ai chehˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ kaꞈ ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ tcuh gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ k'a chiˇ mvuh k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ suhˉ awˬ suhˉ awˬ suhˉ leuˆ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, awˬ suhˉ awˬ suhˉ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui k'a chiˇ mvuh g'a tuˬ awˬ pon coˇ caˇ leh k'ai tuˬ loˍ-a k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ leh meuˇ suhˍ maˬ teˇ maˬ k'o hk'e leh aˬ htoꞈ ma htaꞈ g'a mawˬ le k'oˆ k'o, Shaˉbaˆ tehꞈ k'oˆ ve le. Shaˉbaˆ, Shaˉbaˆ tehꞈ k'oˆ ve Heˍbrehˇ hkawˇ chi teˇ hkawˇ chi awˬ hk'e leh aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ k'oˆ a le k'oˆ k'o hk'e leh, ကခုန်ခြင်းဖြင့် ချီးမွမ်းခြင်း tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Pawehˇ te ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ k'a chiˇ mvuh ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo 11 pawˆ hk'a gaˬ peuˬ maˍ laˇ ve g'a mawˬ. 117 pawˆ piˇ ve chiˇ mvuh lawˬ teˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shiˍ taˍ ve yoˬ le. G'uiˬsha htaꞈ k'a chiˇ mvuh teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ to naw ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, pawehˇ te ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, k'aˬ hk'eˆ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, hteˆ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ a yeˇ uiˍ-a tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te leh chiˇ mvuh k'o, G'uiˬsha htaꞈ, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve awˬ bon ngaˬ hui geh gaˬ la tuˬ ve le k'oˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui kaꞈ shiˍ poˬ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh ve taˇ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ g'a ve hk'e le, G'uiˬsha htaꞈ k'a chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh lo cawˬ ve awˬ bon ngaˬ hui teˇ hpaˍ lawˬ yuˬ-a veuˬ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ ve geh teˇ geh awˬ leh meuˇ aˬ htoꞈ ma tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ gaˇ le k'oˆ k'o, chiˇ mvuh ve htaꞈ pa taw leh g'a ve awˬ bon teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh awˉ lawˉ peu teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, စိတ်ငြိမ်သက်ခြင်း, nyi ma gawˬ lehˬ ve awˬ bon g'a hpehꞈ-aw ceˇ mehˍ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, ဝမ်းမြောက်ခြင်း, ha lehˬ ve hk'a biˇ ve chi chiˇ mvuh ve htaˇ g'a ve ceˇ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o hk'e leh, ngaˬ hui ve yonˍ ve htaꞈ awˬ geu tcuhˆ laˇ g'a ve chi awˬ hk'a leh, chiˇ mvuh ve tanˇ tuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Saˍ laꞈ teˇ g'aˇ ngaˬ hui henˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ le k'oˆ k'o, hkawˇ yehˬ teˇ pfuhꞈ k'a chiˇ mvuh ve chi awˬ hk'a leh, bon lawˬ chehˇ htaˇ hkawˇ yehˬ teˇ pfuhꞈ k'a chiˇ mvuh ve chi awˬ hk'a leh, bon maˍ hkawˇ teˇ pfuhꞈ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ awˬ g'aˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ k'aw jaw hk'oˆ lo chehˇ leh bon pehˇ lehˇ pehˇ lehˇ naˍ liꞈ teˇ hkawehˇ 45 miˬ niꞈ hk'a maˇ maˍ kaꞈ hk'a peu-eˬ yawˇ maˇ g'a ceˇ le. G'a ve kaꞈ g'a jaˇ-oˬ kaꞈ nyiˇ hkawehˇ shehˆ hkawehˇ yoˬ ceˇ yawˇ g'a tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ hkawˇ yehˬ teˇ pfuhꞈ k'a chiˇ mvuh ve htaꞈ pa taw leh, bon hkawˇ chi hk'aˬ ma yaꞈ hkanˍ nuˇ g'a le k'oˆ k'o, 80 yaꞈ hkanˍ nuˇ hk'a gaˬ g'a ve ceˇ mehˍ le. Hk'e pa taw leh ngaˬ hui ve yonˍ ve htaꞈ co ha hpawˇ lo uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon awˬ geu yeˬ la tcuh ve awˬ hk'e chiˇ mvuh ve hpehꞈ ve k'oˆ ve g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o g'uˇ suhˍ teˇ maˬ k'o, အသင်းတော်ကို စည်းလုံးစေတယ် ceˇ. အသင်းတော်ကို စည်းလုံးစေတယ်။ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ hpehꞈ tcuh la g'a ve chi kaꞈ, music htaꞈ k'a chiˇ mvuh ve htaꞈ pa taw leh g'a hpehꞈ-aw ceˇ mehˍ le. Hk'e pa taw leh, aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ k'oˆ tcuh gaˇ, aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ tcuh gaˇ le k'oˆ k'o, yaꞈ gawˬ lo liꞈ music ca henˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ceˇ caˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui leˆ laˬ yeˇ g'a k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui na nyi piˇ ve naˉ, ngaˬ awˬ hk'aw leh saˆ suˆ jaˇ ve chaw hpehꞈ pa taw leh na nyi piˇ ve le. Na nyi piˇ leh hk'aˬ hk'e te na piˇ le k'oˆ k'o, saˍ laꞈ lonˉ nawˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo music department k'oˆ ve cawˬ laˇ k'oˆ piˇ ve le. Cawˬ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o oˇ ve awˬ pon budget swehˇ leh yehˇ ve laˇ k'oˆ leh, swehˇ leh yehˇ ve yoˬ k'oˆ laˇ. Hk'aˬ ma swehˇ leh yehˇ ve le k'oˆ laˇ leh, chi music department tehꞈ k'oˆ ve music kaꞈ naˆ naˉ neˬ le chi ve awˬ pon ceh kaꞈ yawˇ hui teˇ hk'awꞈ ve 100 shehˉ yehˇ ve k'oˆ laˇ ve. Oˇ hk'e htaˇ ngaˬ hui 17 nyiˇ 17 hk'awꞈ hk'e htaˇ 100 shehˉ k'oˆ k'o ngaˬ hui maˇ jaˇ-oˬ naˉ neˬ le. Oˇ hk'e te leh yehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e kaꞈ yehˇ ve le, chi ma ma 100 shehˉ shehˉ ve hk'aˬ hk'e te leh yehˇ ve le k'oˆ leh ngaˬ k'awꞈ na nyi piˇ ve teˇ htaˇ yawˇ hk'aˬ hk'e te hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ le k'oˆ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ g'awˬ yuˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui aˬ htoꞈ ma puiˉ-a le k'oˆ ve, puiˉ-a ve awˬ ceuˬ htaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ paˇ htaˆ paˆ piˇ leh henˇ tcuh ve ceˇ. Tawˇ paˉ te k'o taꞈ yawˇ hteˆ ve a nyi ma hpfuhˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ k'o taꞈ yawˇ hteˆ ve a henˇ tcuh ve, piano hteˆ ve a nyi ma hpfuhˇ paˍ k'o shu mvuhˇmiˬ hk'a gaˬ henˇ gaˇ laˇ k'oˆ ve hk'a gaˬ cheˆ sehˆ piˇ ve awˬ hk'aw lo business tehꞈ k'oˆ ve a chi kaꞈ hk'a dehꞈ maˍ piˇ leh oˇ ve a maˍ piˇ ve awˬ hpfuhˇ haꞈ yawˇ hui piˇ ve ceˇ. Hk'e k'o hkawˇ yehˬ k'a ve awˬ moˍ aˉ poꞈ te feuˉ ve hkawˇ yehˬ k'a ve awˬ moˍ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ k'o chi hk'e te hkawˇ yehˬ k'a ve k'oˆ leh awˬ moˍ aˉ poꞈ hk'a te feuˉ piˇ, yaˇ ehˉ k'o yaˇ ehˉ taˇ taˇ aˉ poꞈ hk'a te feuˉ piˇ leh hteˆ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ kuˬ teh-a leh teˇ shiˉ le le hteˆ tcuh leh 100 pa teˇ pawˆ caˇ tuˬ caˍ piˇ ve yoˬ k'oˆ leh, oˇ hk'e ve htaꞈ yehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve le. Hk'e te leh ngaˬ awˬ k'oˆ piˇ ve le, hk'e te ngaˬ awˬ g'aˇ g'a jaˇ naˉ. Hk'e te leh chi ve htaꞈ nyi ve teˇ htaˇ အသင်းတော်ကို စည်းလုံးစေတယ်။ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ uiˍ la mvuh la g'a tuˬ te piˇ g'a ve chi meh ngaˬ hui music paˉ awˬ lo hpehꞈ k'ai ve law, chiˇ mvuh ve paˉ awˬ lo ngaˬ hui chi hk'e te g'a ve law k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ tcuh gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ k'o hk'e chiˇ mvuh ve htaꞈ pa taw leh g'a ve awˬ bon chi awˬ hk'aˇ leh aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, ကိုယ်ကျင့်တရားကို ပြုပြင်စေတယ် ceˇ. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ kaꞈ peˍ pa laˇ g'a ve ceˇ mehˍ le. Chiˇ mvuh ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui maˇ daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ laˇ, daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ laˇ, cawˬ k'ai tuˬ laˇ, maˇ g'a cawˬ tuˬ laˇ k'oˆ ve chi awˬ liˇ awˬ hk'aˇ paˉ lo kaꞈ ngaˬ hui peˍ pa laˇ g'a ve law k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ tcuh gaˇ ve geh teˇ geh awˬ leh meuˇ teˇ maˬ lehˬ, လွတ်မြောက်ခွင့်ပေးတယ် ceˇ. Ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, chaw yaˇ chi teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'a leh, shu shawˍ baˬ laˇ ve htaꞈ pa taw nyi ma awˬ hk'aw nyiˇ jaˇ mehˍ le. Nyi ma awˬ hk'aw nyiˇ jaˇ pa taw dawˇ haˍ jaˇ hpehꞈ haˍ jaˇ. Yawˇ awˬ moˍ a k'o kaꞈ hpehꞈ jaˇ, shu g'uˇ suhˍ maˇ k'ai gaˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ hpehꞈ ve. Oˇ hk'e le ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu shawˍ baˬ laˇ jaˇ, shu a yeˇ maˇ te laˇ jaˇ, shu taˍ nehˬ laˇ jaˇ, chi hk'e le ve htaꞈ g'a hpuˇ a laˇ ve teˇ htaˇ ngaˬ hui maˇ maˇ G'uiˬsha k'a chiˇ mvuh k'o hk'e leh, ngaˬ hui htaꞈ hpeh tiꞈ laˇ ve nyi ma oˇ ve chi ngaˬ hui awˬ pon gawˬ lehˬ hpehꞈ k'ai piˇ g'a leh ngaˬ hui htaꞈ လွတ်မြောက် ve, ngaˬ hui htaꞈ ponˬ ve hpehˇ ve, ha lehˬ ve dawˇ sha ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo piˇ laˇ g'a ve law k'oˆ ve, yaꞈ nyi g'a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha k'a chiˇ mvuh tuˬ le, hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha geh lo cawˬ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ le, lawˬ yuˬ hpehꞈ tuˬ le k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ.